Tuag thiab, tuag no lawm. Xav tuaj zog los cas? Ub, twb tuaj ntawd ne. Ha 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 ha, nej tuaj lawm los? Nej tuaj ncav sij hawm kawg nkaus li. Yog, peb tuaj lawm. Txiv tsov. Koj niam, koj tsis tuaj los tso kuv los kuv mus tom txiv tsov na. Tus ntawd tsis yog txiv tsov na koj niam. Ha, koj hais cas yog leej twg no? Twb txiv tsov ne. Tus ntawd tus tub kuv coj mus tua, tus koj yog tau nyuam miv na. Koj tiag tiag li koj txiv. Mus hais tsis tiag mas. Nyuam miv xwb na. Nuj Nplhaib, 18 lub xyoo dhau los, koj tua kuv txiv, koj tseem muab kuv tso mus lawm thiab. Hnub no kuv yuav tuaj tua ib yam li thaum ub koj tua kuv txiv. Zoo heev, hnub no koj laug tiav txwv lawm. Coj npab puv tes tsho, ncej puab puv ceg ris, koj yeej loj tiav txwv lawm tiag tiag. Tab sis koj txoj hmoov phem heev, uas hnub no koj yuav tuag ib yam koj txiv. Yog, txiv, niag ntsej muag miv ntawd tso kuv xyuas xwb na, koj twb qhia txuj ci rau kuv lawm. Yog lawm me tub. Nuj Nplhaib, koj tsis txhob hais ntau ntau lawm, kav tsij los. Ua li ntau kawg, tab sis koj txiv twb tua tsis yeej kuv. Yog li ntawd, cia kuv tus tub sim nrog koj ua ntej, me tub. Mus tso. Xyuas kom qoo na me tub. Tos tso. Koj puas ntshai kuv? Tsis ntshai. Coj npab los ntug, tes taw los loj. Hle kuv tsho tawv luaj. Me tub, muab tsho txiv tuav tom no. Xyuas kiag xwb me tub. Txiv, mam ua lub thaum koj qhia kuv. Los. Me tub, ua zoo, ua zoo saib. Ua zoo saib, ua zoo saib. Ntaus zoo, ntaus zoo. Ub txiv, cas zoo li kuv cov txuj ci kuv tsis nco qab tas li os, tsuas tas zog xwb. Ntaus ntag, ntaus ntag. Ua muaj thaij lub. Siv npus xib li lub. Tau me, me tub, haus dej tso, haus dej tso. Haus zoo, haus zoo. Ua li, ua zoo. Tej zaum muaj thaij lub tsis noj kuv tau siv npus xib li lub. Ua li kuv saib nram kuv kuj txawj me ntsis thiab. Tso, ua li na, tib no. Ntaus rau. Xwb mas, Nuj Nplhaib, haus dej haus rau. Ua txiv, niag ntsej muag miv no koj tsis muab dej rau haus thiab na. Wb ntaus tsis yeej no ho. Kav liam, kav liam, kav liam, tsam ib pliag niag wb chim lawm. Ua li, ua li. Ntaus kiag, me tub, me tub. Ua yog, mus saib tsawv. Ntaus kiag, ntaus kiag me tub. Ntaus mas me tub. Me tub, txhob ntshai ko taw na. Txhob ntshai ko taw. Tsis koj lub xwb, kuv txij li tsis tau noj li os. Me tub, me tub, ntaus zoo, ntaus zoo me tub. Txiv hab tsis tos tso, txiv hab tsis tso. Tos me, tos me. Hab tsis txiv. Tos me. Saib soj. Tau kab tseem loj, tau ntshai thiab. Tos me, tos me. Tso los mas Nuj Nplhaib. Tau txiv, kuv yuav ua lub npau taws ntaus Hmoob lub xwb. Ntaus zoo, ntaus zoo. Nws tsov ntaus thav tshaj nws txiv na. Ub, txiv, nkaus nws siab zog kuv a. Tsis ntshai, tsis ntshai, tsis ntshai, ntaus kiag. Kuv no nws siab zog kuv tsis ntshai lawm. Me tub, me tub, ntaus kom tuag thiab thiab los. Txhob ntshai tuag, txhob ntshai tuag. Me tub. Koj txiv kho tua. Kho tua. Koj tsum yuav ib sab them kuv. Koj puas muaj nyiaj? Koj ua kho tu lawm. Tsis muaj nyiaj. Koj cia mus tom luag tej qaib tej npua coj los them kuv na. Kho tu ua cas? Txiv, muab niag ntsej muag tsov no ntaus kom tuag lawm ua cas mas? Me tub, ntaus ces ntaus kom tuag kiag os. Txhob tseg kiag li os. Ua li. Koj niag ntsej muag koj na, kuv txiav tes muab koj tua kiag xwb na. Nuj Nplhaib, tos rau, haus dej tas peb mam sib ntaus rau. Txiv, nws yuav thov haus dej yuav ua cas? Nws haus dej os. Tso di. Haus yam tso. Es koj tseem hlub nws thiab los? Nws twb yuav tuag no na. Nws haus nws. Tos tos, sawv rau peb mam sib ntaus dua. Ua li thiaj ncaj ncees rau koj. Tseem koj tias kuv tsis ncaj ncees. Pov tseg xwb. Ntaus zoo na. Txhob pawg kawg thiab as. Tos me, tos me, no tshav kub dlog peb ntaus lawm qhov. Ua li. Tos no. Ua me tub, nqa koj sab khau thiab. Tas li. Koj tas tseg kuv ua tsis laib no. Kuv txiv twb qhia kuv lawm. Me tub, saib na. Xyuas rau nws ntsia saib. Caum kuv los. Me tub, caum kiag, tsov ntshai lawm. Caum kiag me tub. Ua ntxawm rau twg ne? Me tub, me tub, rau twg os? Me tub, me tub, me tub, tsov nej sib caum rau twg os? Rau twg os? Me tub, me tub, me tub, rau twg los? Zaum no koj txiv ua si, zaum no Nuj Nplhaib tsis los los mas koj kawg tuag lawm. Ha ha ha. Txawm kuv txiv tsis los los kuv yeej ntaus koj kom yeej xwb. Koj tsis xav ntaus lawm, koj tsis los. Ne, kuv niam kuv txiv twb los tod ne. Koj tawv kawg yom, ntaus mus no koj tsis ntuav ntshai los? Heev li sawv los. Koj heev kawg yom, ntaus li koj xwb, kuv ntshai yeej tsis lam tawm li. Koj niam heev nrhiav, nrhiav li koj xwb, niag ntsej muag tsov ntawm koj na. Koj lus mob kuv liam puas yog? Koj yuav laug lub sij hawm kom Nuj Nplhaib thiab koj niam koj tub txog xwb puas yog? Tsis txhob ntau ntau lawm, koj tsis los xwb. Qhov twg tsuj kuv tsab tes na. Xav tsis tsuj laib plab no, tsuj laib tes xwb. Tsuj tsuj li tsuj tes no. Tau siv lub maib tshiab. Koj txiv tsis los mas koj tuag lawm. Koj txiv tsis los li os. Cas koj ntaus kuv qhov muag nkaus xwb, mob tuag. Tsis xoom cai no. Tos nej koj niam, ne, wb tus tub muab tsov ntaus tuag, tsov ntaus wb tus tub tuag koj niam. Sawv los mas. Me tub, koj puas cas koj tsis tau tuag? Cas yuav ntaus tsis hais li mas. Kuv tav lem tag li os. Yog me tub, cas koj poob ntsuav tag na los? Koj niam, coj nws mus tom ntej os, mam saib xyuas. Sawv los saib koj tus tsov na. Koj heev puas yog? Pom ntshai no. Koj heev tias los sob, mas tsis ua tuaj ntag. Lam laus xwb tseem heev kawg yuav. Zaj no laus tseem li qub, ua mas ces luaj cas. Tau li. Nuj Nplhaib, niam sawv los. Yuav ntau tsis ntau los qhov tau kuv qhov muag. Nuj Nplhaib, sawv los los. Tsis tau li os. Heev niam sawv los mas Nuj Nplhaib, sawv los. Nuj Nplhaib, koj mas tuag zaum no los. Koj txiv, koj puas cas? Koj txiv, koj txiv, koj cas? Koj txiv. Txiv pab muag ntsuab tas. Me tub, tso pab koj txiv, koj tseem luag koj txiv tsis na. Kuv ntseeg sab xwb, txiv ntsuab ob sab nkaus. Txiv tsis muaj tsov no. Nuj Nplhaib, koj tsum tuag xwb xwb. Sawv koj txiv, sawv. Me tub, thov koj txhob tua Nuj Nplhaib os. Txawm tias Nuj Nplhaib tsis yog koj txiv los nws twb yog koj txiv yau, thov koj txhob tua nws thiab os. Yog hais tias koj muab nws tua ces ntshe kuv tau poj ntsuam, kuv los laus lawm thiab tsam kuv tsis muaj txiv yuav mog me tub, me tub miv. Tsis tau ntag na, kuv yuav tua kuv tau Nuj Nplhaib xwb. Kom Nuj Nplhaib tuag yam li kuv txiv es Nuj Nplhaib tus tub ua ntsuag yam li kuv na. Tsis tau ntag. Thov koj me tub, thov koj txhob tua nws os. Thov koj me tub. Me tub, thov koj txhob tua nws thiab. Koj xav hais tias nws yog koj txiv thiab koj txhob tua nws os mog me tub. Niam thov koj tiag tiag. Ua li ntawd tau kawg. Kuv xav tias koj yog kuv niam thiab, muab txoj sia ib zaug rau kuv. Koj yog niam, koj thov kuv ib zaug lawm, kuv mam li tseg Nuj Nplhaib txoj sia. Nuj Nplhaib, txawm tias hnub no kuv tua tsis tau koj, pab koj zaub ntsuab rau kuv txiv, tiam sis mas kuv twb zoo siab hais tias koj lub qhov muag twb ntsuab lawm thiab koj tus tub lub pob muag twb ntsuab lawm thiab. Xav tias kuv yog kuv niam thov ib zaug, tso kuv sib ntsib dua. Mus lawm. Tsis ua thiab, qhov muag ntsuab xwb. Sab ntawd peb mus tsev.